Ndikupatsani moni abwezi nonse okondedwa m'dzina la Yesu Khristu. Mvera nokondedwa kuchokera mbali ino. Timakunyadirani, timakuyamikirani kwambiri. Inu na anthu amtengo wapatali kwambiri. Musamadzichepetse. Ndinu chuma chachikulu cha Mulungu chimene Mulungu ali nacho. Chimene Mulungu analolera kuti mwana wake okondedwa uja Yesu Khristu osalakwa, opanda tchimo lililonse, alolere adutse mu moto, nkuvulazidwa ngati kumene kuja kwapulidwe, atunduzidwe, amenyedwe, alavulidwe, avekedwe chisoti cha minga chifukwa cha inuwo ndi ineyo. Taganizirani, anali nazo mphamvu zakuti akanatha kuthawa chikho chija cha nsautso chija, koma iye sanatero ayi. Koma m'malingaliro mwake mudali inu ndi ine. Ngati sinifa, ngati sinikhetsera magazi apo, mwana wanga uja unena inuwo sapulumutsidwa. Haleluya! Akanathawa bwinobwino, chifukwa pamene ankadzamgwira paja anawafunsa atamuzungulira asilikali aja kuti kodi mufuna ndani? Akuti tifuna Yesu. Anangoti ndine. Kungotero Baibulo likuti onse aja anakomoka pamene paja. Kenako nkudzukanso, kudzawuzanso kuti ndine, nukomokanso. Amango awuza kuti ndinu ana ochepa inu, palibe chimene mungachite kwa inu. Haleluya! Koma masweka adutse mu zimeja chifukwa cha inuwo ndi ineyo. Ndiye taganizirani zimenezo abwezi. Kutero Mulungu zimamukhudza mukakhala mukusakhulupirirapo, mukakamirabe moyo wa uchimo, uthenga ukuyankhula ukumumenya za moyo wanu ngati choncho. Koma inu mungokakamirabe kusaweruzika, kusakhulupirira kumene. Zanu izo silikhaso vuto la Mulungu, koma likhala vuto lanu. Ndipo inu mukayankha pa tsiku limene la chiweruzo, osati kuti muli ochimwa ayi, koma chifukwa chakuti munakana njira yokonzedwa yanu ndi Mulungu yakuti ikupulumutseni. Mukayankha chifukwa cha chimene chocho. Limodzi, ndiye tiyeni tiugwiritseni ntchito mwayi umenewu, timene atikhaleni kusimidwa ndi kulira tikaona za chisomo chimene Mulungu anatichitirachi. Ambuye akudalitseni. Tipemphere. Atate wathu wakumwamba, tikuyamikani, tikuthokozani chifukwa cha nthawi mwatipatsa ngati ino. Katiyankhuleni mu mzimu wanu oyera, mene mu dzina la Yesu Khristu nikumanga mphamvu yonse ya kumdima kuti sakasokoneza china chilichonse, koma tengani ulamuliro, mene tipempha zonse chiyamiko mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Tikuwerenga mabaibulo athu ku buku la Efeso 4 verse yaka 30. Baibulo likuti chifukwa chake musamvetse chisoni mzimu woyera, mzimu wa Mulungu woyera umene munasindikizidwa nawo kufikira tsiku la maomboledwe anu. Ndiye pamene tawerenga apa timafuna tipitirize phunziro lathu la chisindikizo cha Mulungu chimenechi. Taona kuti chisindikizo cha Mulungu ni ubatizo wa mzimu woyera, ni mzimu woyera. Baibulo likutero, sikusunga sabata kapena zina zonsezo ayi, koma ubatizo wa mzimu woyera. Mulungu amene ali yake amasindikiza ni mzimu woyera, amene apita kumwamba na amene ali ni mzimu woyera. Kutero ngati mulibe mzimu woyera, mosasamala kuti kaya ndinu wamkulu wa mpingo kwina kwake kutchalichi, kaya mmalalikira, kaya mmapitapita kutchalichi. Haleluya! Koma inuwo kumwamba simungapita, pokhapokha mukhale nawo mzimu woyera umenewu. Ndipo inu mukasindikizidwa ni mzimu woyera umenewu, zipatso zimaonetsa za moyo wanu. Haleluya! Ndipo Agalatiya 5 akuti zipatsozi ni monga chikondi, kuleza mtima, chikhulupiriro, chifatso, chiyero, chikhulupiriro, ni zina zonsezi zimeba kukoma. Zonsezi ni zipatso za mzimu woyera. Ngati inu mwasindikizidwa ni mzimu woyera, anthu amene aonemo chikondi mkati mwanu, osati chokonda okhawa amene amakukondani ayi, koma chokondanso ngakhale iwo amene ali osakondedwa. Chifukwa Yesu Khristu ameneyu anakonda amene ali osakondedwa, amene inu ndine, chifukwa anali mu uchimo. Haleluya! Ndiye mmakhala nacho chikondi chathu ngati mmene konda anthu onse. Simukhala ni njiru ayi, chifukwa njiru zimakhala ni anthu amene alibe mzimu woyera mkati mwawo. Izo ni zipatso za thupi. Ndiye ife ngati tili ubatizo wa mzimu woyera mkati mwathu, sitiyenda mwa thupi, koma timayenda mwa mzimu. Pokhala tuyenda mwa mzimu, sitikwanitsa chilakolako cha thupi, zimene zisanje, dama, zigololo, koma Khristu ambiri ni okodzana ni chinyengo moyo mwawo. kuti ni achikunja
malingaliro awo zochita zawo ni za mdima, koma amangovala chikopa cha nkhosa chimenecho. Inu kuzimenezo chokakoni. Haleluya! Pali mzimu weniweni woyera umene ubweretsa moyo wa Khristu mkati mwanu. Chifukwa mzimu woyera umene ni mzimu omwe udzadali mwa Khristu Yesu. Ukakhala mwa ifeyo, haleluya, umapitiliza moyo umene Ambuye Yesu Khristu amakhala. Okonda wamtendere ni anthu. Ambuye Yesu Khristu anakhululukira adani ake ali pa mtanda paja. Anena kuti Atate mwakhululukire sadziwa chimeneyo achita. Akakhala mwa ife azichitanso chimodzimodzi. Ambuye Yesu Khristu anakhala moyo ogonjetsa tchimo. Wakuti anafunsa anthu aja kuti ndani wa inu amene angatitsutseni za tchimo? Palibe amene akadaloza za tchimo pa iyeyo. Ndipo akakhala mwa inu ndi ine, haleluya, tikayenda ni mzimu sitikwanitse chilakolako chathu. Malo mwake tikhala moyo wa clean, wopanda banga, wopanda khwinya. Mmene Ambuye Yesu Khristu ali nkubwera, awudzatenga mkwatibwi wa mtundu umenewu. Sikuti sitilakwitsa, timalakwitsa pokhala anthu pokhala m'matupi awo. Haleluya! Koma mwana wenu wa Mulungu sachimwira mwadala, titisalakwitsa mwadala. Haleluya! Ndi mzimu woyera utipatsa moyo umene wa clean, wa chiyero, wakuti anthu aziloza kuti koma zoonadi uyu ni Mkhristu weniweni. Haleluya! Ngakhale akakuponyani ku America kumeneko, mukakhala moyo wa Chikhristu. Ngakhale akakuponyani ku South Africa kumeneko, mukakhala Chikhristu. Chikhristu chanso chikhale chinyengo chakuti anthu azikuonani ngati Akhristu, koma mkati mwanu mukudziwa kuti sinu Akhristu. Zochita zanu, zolingalira zanu. Ndikumbukira nthawi imene ndili ku sukulu, mapezana kuti lumu imene makhalayo ni anthu awiri. Ndi amene magona naye mnyamata ameneyo samagona lumuyo, koma ni magona nekha. Amakagona kwina kwa nthawi yayitali. Ndi anthu ku sukuluku ku university kumene ku Chasa College ku Unima, anthu akaona chonchomo amautenga ngati mwayi oti azikatengera mkazi kwinako numadzakhala naye imene muti. Chivundi chili m'masukulumu chimakhala ngati chikhalidwe cha choncho. Ndi anthu amaniyang'ana ozungulira amaona ngati kuti nichita zimenezozo, koma pomaona mwachoncho mwaona kuti nungokhala osatekesekako kuti mtsikana akalowe mmenemo. Ayi ndithu. Haleluya! Munthu wina anabwera kudzaniyankhula ati koma iweyo, ineyo ndikadakhala ngati iweyo nkadatengeramo matenda mulumu yakoyo. Haleluya! Iyeyo anaona chinthu china chake chodabwitsa chozizwa, anaona chosiyana. Haleluya! Ndiye tiyeni tikhale moyo wachoncho, ni zotheka ni mzimu woyera. Chifukwa simungangodzinena ndinu Akhristu ngati mzimu wa Khristu sukhala mwa inuwo. Ndiye ndinonama inu mukadena zona kuti mzimu wa uyu wochita nthabwala uyu kaya ni jokes uyu uli mwa inuwo. Timafunika tione nthabwala muuchita mmoyo mwanu. Haleluya! Kaya mzimu wa umenya mpira uyu, kaya mmati gabadinyo ali mwa inu, timafunika tione ntchito za gabadinyo mwa inuwo zosewera mpira. Haleluya! Ndiye simunganezo ndinu Akhristu, mzimu wa Khristu kugonera mwa inu, ifenso namo ntchito wa Khristu mwa inuwa. Tikuda bwanji tingodziwa kuti awa ana achinyengo angodzinenera. Ndiye chimene chikusoweka lero lino, anthu apaderadera akuti nyali zawo ziziwala kuonetsera ulemerero wa Mulungu kumene. Anthu amenewo na amene asindikizidwa nubatizwa mzimu woyera amakhala kuti safumu apano pa dziko lapansi pano, koma na afumu akumwamba. Chifukwa mzimu ulamulira mwa iwowo ni mzimu woyera umene uli mzimu wakumwamba. Chifukwa mavalidwe awo, makhalidwe awo, china chilichonse cha iwowo simungafananizire ni mmene anthu adziko. Man of valor, you faced your enemy, and with the sword you slaughtered. You had sweet victory, but it was bitter when you are tried in the fire, and it gets hard sometimes.
piercing to the soul. For if you choose to leave your place, who will stand instead? For this cause were you chosen, to prove that devil dead. So keep on fighting, fighting with all the faith. Keep looking towards the vision, for the hour now is late. Hallelujah. So I put on the armor of God, and I put on the shield of faith, trusting in the sword of the Spirit. Pray with sincerity and truth, for we wrestle not against flesh and blood, but principalities and powers and rulers of darkness. So here I stand in the truth, and I'm still tied to my absolute. Oh, I'm still tied to my absolute. I've read it in the scripture in Joshua 5:14. God came down as Lord of hosts. Israel was defended and position, and David slew a lion. He looked back to his experiences, and then he spoke Goliath. Oh, and I am of that pedigree. Why should I cry and fear? I'll speak God's word with revelation. I will not surrender till I walk upon the ashes of that wicked one, until I stand face to face with the one who keeps me by his grace. So I put on the armor of God, and I put on the shield of faith, trusting in the sword of the Spirit. Pray with sincerity and truth, for we wrestle not against flesh and blood, but principalities and powers and rulers of darkness. So here I stand in the truth, and I'm still tied to my absolute. Oh, I'm still tied to my absolute. We've read it in the scripture in Joshua 5:14. Yes, God came down as Lord of hosts. Israel was defended and position, and David slew a lion. He looked back to his experiences, and then he spoke Goliath. Yes, we are of that pedigree. Why should we cry